Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So, malam ni Zul akan buat review market di Coin Market Cap dan juga sedikit teknikal analisis untuk kita tengok ke mana ke arah pergerakan market. So malam ni Zul akan berikan beberapa option untuk apa yang expected akan berlaku di crypto and Bitcoin, di Bitcoin dan altcoin juga ada aku kata sedikit good, ada 50-50 dah ni, ada good ataupun bad. Ataupun nanti kita akan Zul akan terangkan di chat untuk anda prepare untuk maintain untuk apa yang berlaku, so tak panic sell lah. Supaya kita tak panic sell dan kita tahu ke mana ke arah pergerakan market untuk long term. So guys, let's go, kita pergi ke Coin Market Cap untuk review market secara keseluruhan. So inilah Coin Market Cap. Macam biasa kita akan tengok total market. So total market still lagi seperti tak banyak berubah. Dari bagi tadi 25 trilion, volume sama 42. Kemudian BTC sikit drop daripada 45 point something dan 45.1. Ethereum 19 ke 18.9. So dropping, kalau tengok dalam percentage, total market drop hampir 1%. Volume drop 15%, kemudian Bitcoin dominant drop almost 0.5%. So harga coin semasa untuk malam ni Bitcoin berada di 60.2, and then ketika pengurangan 2%, effect punya weekly sekali almost 1%. Ethereum drop hampir 0.2%, Binance 1.5%, Cardano almost 2%, 1.9%, kemudian kita tengok Solana 6%. Apa yang tu nampak ni mostly semua aku kata good coin ataupun aku kata good altcoin semua melakukan dipping, tapi seperti ada dua coin yang melakukan kenaikan. Yang pertama Dogecoin 5%, kemudian tengok Shiba Inu ni 41%. Kalau ikutkan pagi tadi tu tengok punya 0.004, so almost dah 50%. So kenapa Shiba Inu melakukan kenaikan? Kalau tu tak silap, Shiba Inu dilistingkan ke dalam Robinhood ataupun ke mana tu, tapi dia listingkan kembali, sebab tu kita kena nampak kenaikan yang drastik. Tapi pun beware dengan Shiba Inu ni, sebab kita tahu Shiba Inu lah kita meme coin. So meme coin kata expected akan berlaku volatile yang tinggi lah, up and down. So kalau price dah naik ni jangan buy, ada tunggu di low lah. So expected bukan good position untuk invest sekarang lah. Apapun, let's look, kita pergi ke coin di trading view untuk review market secara keseluruhan di chart. Kemudian dia akan terangkan apa yang supposedly expectation akan berlaku untuk minggu akan datang, untuk minggu depan lah, untuk last week untuk bulan 10. So ini total market di 4 hours. So macam cakap, total market still lagi total market di crypto still lagi menunjukkan petanda untuk melakukan kenaikan. Sebab apa, kita dah break major resistance, kemudian kita journey to 1.6 iaitu di 3.3 trilion. Kemudian untuk current price atau kata performance price, kita expected dah break out all time high lama di kawasan 2.48. Kemudian kita retest, so retest kata good, price masih lagi stabil di kawasan all time high lama. So meaning sekarang untuk Zul monitor di 1 hour punya, 1 hour sedikit minor resistance dan minor support. So sekiranya kita break minor resistance ni, kita expect kita akan pergi 2.8 macam dekat sebelum ni. Kemudian sekiranya kita gagal, kita akan break minor support, ini kita akan pergi balik kita punya last support iaitu di kawasan kata 2.2 trilion. So ini kita akan ada good drop untuk kata secara keseluruhan. Apapun Zul more expected untuk total market more akan increase ke atas. Itu di total market secara keseluruhan. Mana kita tengok di total market tu meaning kita tengok untuk performance untuk di altcoin. So untuk di total market tu, maknanya total market tu kalau ikutkan kita dah break out kita punya all time high. Kemudian tu ada monitor couple handle sebelum ni, pembentuk couple handle ni. So couple handle ni belum lagi kuartal solid breakout, kita masih lagi tunggu breakout. Sekiranya kita ada good breakout, kita akan expect untuk altcoin akan melakukan kenaikan yang drastik. Macam cakap, kita dah pun break major resistance, iaitu yang ini maknanya major resistance expected 1.6 iaitu di 2 trilion untuk total market di altcoin saja. Dan untuk kata minor resistance ataupun minor price target, kita akan swing hard to swing low kat sini. Kita akan expected dah pun breakout minor resistance kita yang ini maknanya untuk pergerakan ni yang lebih kecil. Kemudian expected 1.6 dia adalah di kawasan ni 1.6 kita sama dengan price di 1.2 untuk kita punya another ni major Fibonacci. Kita ada 1.2 sini, 1.6 untuk minor yang ni kita ada 1.6 1. Meaning kita akan ada possibility untuk kata beri take time, betul given time sikit. Expected kita akan sampai 1.6 ataupun at least 1.6 trillion untuk di total market untuk altcoin. Meaning kita akan ada good pump untuk altcoin. So kita nampak data yang bagus untuk total market tu dan total market
total market 1 untuk keseluruhan market. So let's go kita tengok ke BTC dominant. So penting untuk tengok BTC dominant, apa yang berlaku BTC dominant. So BTC dominant sekarang berada di minor resistance di kawasan ni. Macam cakap, kita expected sekiranya kalau ikutkan di 4 hours, RSI pun dah berada di overbought. Stock RSI pun dah berada di dia oversold. Kemudian stock RSI pun dah berada oversold, meaning kita berada di kawasan minor support. So meaning supposedly kalau kita tengok hari Isnin akan berlaku peningkatan dalam total market. So kita expect akan Bitcoin juga akan melakukan rejection ke atas, meaning kita akan tengok total market meningkat, BTC dominant meningkat, meaning kita akan ada good pump untuk Bitcoin. Tetapi sekiranya kita tengok total market meningkat, kemudian kita tengok sekiranya total market meningkat, kemudian BTC dominant berkurangan lagi ke 4%, mungkin kita ada kata U-turn kat kawasan ni. So apa yang berlaku, kita akan seperti total market meningkat, kemudian kita akan tengok BTC dominant berkurangan, meaning ada good all untuk kenaikan di altcoin. So itu yang Zul expectkan akan berlaku. So sama ada kita tengok good pump untuk altcoin ataupun sedikit sideways untuk di Bitcoin. So itu yang hopefully akan berlaku di Bitcoin. Sekiranya apa yang kita worst case yang kita akan tengok, sekiranya dominant berkurangan. So jika di dominant total market still lagi possibility untuk break main support. Kita break bawah, kita seperti turun bawah. Tu apa yang berlaku di BTC dominant akan BTC total market, meaning kita akan ada pengurangan dalam total market, meaning kita akan expect Bitcoin maybe akan bounce ke atas. So bila bounce ke atas, walaupun BTC dominant meningkat, tapi harga Bitcoin akan melakukan penurunan. So macam bila Bitcoin melakukan penurunan, ini bermakna altcoin yang lain juga akan melakukan penurunan. So itu yang expected Zul boleh berlaku untuk kata 3 possibility yang boleh berlaku untuk minggu depan. So apapun, Zul more expected untuk bullish untuk di Bitcoin. Zul tak expected akan total market drop, tapi Zul more expected untuk dua sebenarnya. Sama ada kita tengok minggu depan Bitcoin buat sideways dan good pump di altcoin, ataupun kita tengok Bitcoin akan kembali menguasai market, melakukan kenaikan, kemudian altcoin hanya buat sideways ataupun sedikit dropping untuk altcoin. So untuk tengok nombor lebih rata, kita akan tengok di BTC. So BTC apa yang dah berlaku sekarang ni, so kalau ikutkan sini yang kata di USD Big Stem, so akan pergi BTC USDT. So BTC USDT ini 4 hours. So 4 hours maknanya boleh kita mencakap betul ada monitor volume rising wedge untuk expected the break tu expect dah sampai bawah. Tu di 1 hour punya 1 hour tu ada monitor untuk another falling wedge. Untuk ada rising wedge. Ini tu rising wedge. Ini adalah falling wedge. So, falling wedge bullish pattern expected dia akan break sampai sini. So untuk hari ni kita dah pun breakout, banyak kita dah pun breakout, tapi kita breakout tu still lagi kata belum dapat volume. Kita breakout tanpa volume sebab apa? Ini hari Sabtu dan Ahad. So hopefully untuk hari Isnin buka, kita akan ada good pump untuk naik atas. So untuk yang ni expected walaupun dia dah breakout, kita still lagi possibility dia boleh jatuh bawah. Sampai mana? Sebab apa? Dua kata kita ada expected good support di kawasan 59 dan 58. So expected sekiranya price tu jatuh bawah ni, still lagi kita consider kita dalam buran. Expected kalau ini kita akan draw bawah lagi. So untuk possibility dia akan price ini walaupun dah breakout, kita akan expected retest ke bawah ni sebelum dia melakukan kenaikan. So kata itu yang Zul expected akan boleh berlaku di chart. Sama ada kita buat sideways sikit macam cakap untuk minggu ni. Sama ada kita tengok total market meningkat, kemudian BTC dominant berkurangan. So apa yang akan berlaku? Altcoin akan melakukan peningkatan. So harga Bitcoin akan melakukan sideways di dalam kawasan ini, ataupun kata Bitcoin mungkin akan buat sikit dipping. Kalau dipping ini apa yang berlaku, kita expected semua altcoin akan melakukan penurunan. So dia tak expected untuk Bitcoin akan turut melakukan penurunan, tapi boleh lagi berlaku. Sekira ini berlaku, meaning kita akan nampak Bitcoin drop, altcoin juga akan drop untuk minggu terakhir bulan 10. Dan kita tengoklah expected bulan 11 macam mana. So expected terang untuk kita akan tengok 4 hours. So 4 hours menunjukkan kita sekarang kata sedikit momentum slow. Sebab apa? Kita berada di bawah 50, RSI berada di bawah 50, and kata selagi mana RSI berada di bawah 50, meaning kita akan ada pressure price untuk naik atas. So hopefully untuk hari Isnin besok pagi kita ada good pump. Sebab apa? Kita tengok store RSI pun dah berada di overbought, and then seperti ada good momentum untuk dia push ke atas. So push ke atas, at least RSI berada balik atas 50, meaning kita akan ada good pump balik untuk naik ke atas. Tapi aku cakap macam cakap be patient. Aku kata be prepare punya, bukan be patient, be prepare untuk at least Bitcoin drop one more time last ke 50 area dalam 58. Kenapa kita expect boleh drop kawasan tu? Sebab apa? Sebelum macam cakap kita ada
kita dah break major resistance. So ingat kita ada major resistance kat kawasan ni. So box purple ni adalah major resistance cakap kita break dan possibility untuk retest. So ini kalau kata maybe retest sebelum dia berlaku lagi kenaikan kat atas. So untuk yang ni maknanya kita ada wave. Kalau ikutkan wave kita ada elok wave ni 0, 1, 2, 3 dan possibly ini 4, kemudian kita akan berlaku 5. Tapi apa yang expectedkan 3 ni, supposedly 3 ni akan lebih tinggi. So expected 3 ni probably akan berada di 1.6 iaitu di 85k. So expected ini aku kata hanya small recovery punya. Yang ni aku kata expected kita akan tengok lebih kurang pergerakan yang macam ni. Bitcoin melakukan pump drastik, kemudian sedikit retestment sebelum kita ada good pump naik ke atas. So itu yang Zul nampakkan possibility yang boleh berlaku kat ini. Maknanya kita dah break major resistance. So supposedly kita akan pergi ke 1.6. So untuk 1.6 kita akan sedikit cooling down dalam market. Sebabkan kita tengok RSI kita pun dah berada di overbought. So now cooling down untuk expected di berada oversold balik. So bila di 4 hours RSI berada di oversold, benar stop RSI berada oversold, meaning kita ada good momentum untuk dia naik atas more drastic ke atas. So itu yang saya fikirkan. Tu minggu depan tengok macam mana, adakah akan melakukan peningkatan sama ataupun seperti akan dua berlaku. Sama ada Bitcoin melakukan sideways, kemudian good pump untuk altcoin, ataupun kita akan tengok good pump untuk Bitcoin, kemudian altcoin lain semua hanya buat sideways. Dan ataupun yang ketiga kata ini yang kita tak nak lah. Expected kata total market drop, BTC dominant drop, kemudian expected total market drop, BTC dominant meningkat and menyebabkan harga Bitcoin menurun, meaning kita akan nampak altcoin lain juga akan turut melakukan penurunan. So aku kata be prepare je lah market, tapi untuk long term still lagi kita akan expectkan naik atas. Kita hanya ada aku kata macam cakap, selagi mana kita price berada di atas 58 ataupun kita punya major resistance ni sebelum ni and now base, so selagi mana price berada kawasan ni, consider good position untuk kita untuk rebound. Now kita consider good position untuk kita DCA ataupun buy more untuk Bitcoin whatever dalam price kawasan 58 ke 59k. Itu yang tu nampakkan di dalam Bitcoin. So let's go kita pergi ke chart untuk di Dogecoin. Apa yang sebab ni Dogecoin melakukan almost 6% sebelum kita pergi ke Shiba. So di Dogecoin mana chart tu? Okay, di Dogecoin apa yang dah berlaku? So Dogecoin mencakap Dogecoin kalau berada di last support, so consider kalau nak long term investment, good position untuk buy untuk long term. So untuk Dogecoin maknanya kalau ikutkan tu ada monitor satu trendline sebelum ni, iaitu trendline yang hijau ni. Macam sekiranya kita break trendline hijau ni, meaning kita akan ada good pump. So supposedly kita dah break out, so supposedly kita akan ada good pump untuk atas. Macam cakap tadi, supposedly kalau kita tengok Bitcoin buat sideways and minggu depan kita tengok total market meningkat, BTC dominan berkurangan, meaning altcoin akan melakukan peningkatan yang drastik. So meaning apa yang kita akan nampak, kita akan expected untuk Dogecoin juga akan turut efek melakukan kenaikan. So bukan Dogecoin saja, expected altcoin lain juga turut melakukan peningkatan. So apapun kita tengok macam mana pergerakan untuk minggu depan. So and then kita akan pergi juga di kita akan pergi sekejap di Shiba Inu sebelum pergi Luna, sebab Luna ada request daripada Luna. And then Zul pun expected nak tambah juga Luna, tapi nanti dulu tengok. So untuk di Shiba Inu, inilah chart Zul. So chart tu mencakap Zul ada last support kawasan ni. Mencakap whatever Shiba berada last support ni, barulah kata consider good position untuk buy. Sekarang bila price dah melakukan ikutkan ni, kita dah pun almost break kita punya major resistance. So sekiranya Shiba Inu berjaya break resistance, kita akan expect pergi 1.6 kita berada di 0.007. Dan expected boleh kalau tertinggi, kalau tengok di 4.2 kita 4.2 kita expected 0.001. So expected itu yang berlaku di Shiba. So apapun kata sekarang bukanlah good untuk anda buy, tapi kalau nak buy juga Shiba Inu, yes, Shiba Inu murah. Kalau anda buy jangan buy banyak. Dia cakap Shiba Inu still lah meme coin, so anda kena be patient, be patient dengan dia punya fundamental. Walaupun kita ada listing ke Robinhood ataupun mana, lupa listing, tapi expected harga naik ni disebabkan news pada listing tu. So ada kata ada Elon Musk juga. So mencakap lah bila Elon Musk tweet ni, anda faham ni lah. Kata maybe hanya buyer yang buy, kata FOMO buy ataupun speculation buyer. So mencakap dalam market kita ada tiga jenis buyer, iaitu kita ada trader buyer, kita ada investor buyer, kemudian yang paling worst buyer kita ada speculation buyer. Apa itu speculation buyer? Meaning dia kata dia hanya dengar bila sesuatu good news ataupun macam juga kata selalunya katalah market gitu ni, kalau bila Elon Musk bunyi je memang kata naik. So kata disebabkan bukan kata good fundamental, dia hanya buat speculation. Sebab speculation kata back buyer lah. So now bukanlah good position. Kalau siapa yang dah buy kat bawah ni,
baik bawah consider anda boleh take profit, kemudian yang profit take modal dan profit tu anda tinggal dengan seperti barulah naik atas lagi. Kita akan tunggu lagi untuk perkembangan Shiba untuk fundamental dia. So guys, kita pergi ke Luna. Tu ada Luna, sebab apa ada request di Luna. So tengok Bruno pula. Di Luna punya, Terra Luna. So Terra Luna, apakah dia punya keadaan ni? Terra Luna cakap kita dah pun break kita punya major resistance seperti mana kita Solana break major resistance. Kemudian kita sebut 1.6 dah pun sampai. Now kita sebenarnya journey ke 4.2 iaitu 78. So adakah good position untuk buy sekarang? Untuk di ni kita dah laku slowly. Price dah kata slow maknanya. Sebelum ni tu ada monitor triangle ni. So triangle ni expected break and expected naik atas. So price untuk triangle, at least untuk triangle ni kita akan possibility untuk nampak price point of breaking kat sini. Maknanya point of breaking dah sampai ni 58. So apa kita jatuh balik. So untuk yang ni kita sedang monitor satu, kita monitor satu telan baru. So yang ni kita akan ambil yang ini, kemudian yang ini kita akan ambil yang ni juga. So seperti kita dah pun melakukan sedikit wedge maknanya. Another wedge to be careful untuk Luna. Kita break tu expected burning, kita akan berjaya, possibly kita akan break bawah. Cakap tadi untuk Bitcoin, sekiranya Bitcoin drop ke 58k, total market drop, BTC dominant meningkat, meaning kita akan expected kata Bitcoin akan melakukan penurunan yang drastik. Meaning bila Bitcoin drop, altcoin lain juga drop. So akan efek di Luna, kita expected Luna boleh juga drop balik ke bawah ini ke dalam $20. Sebab apa? Sekiranya kita tengok Bitcoin melakukan kejatuhan. So dalam market be patient kan. Aku kata be ready untuk apa yang berlaku. Macam cakap, yang kita nak ialah kata sama ada Bitcoin sideways dan altcoin melakukan peringatan, ataupun kita tengok Bitcoin melakukan kenaikan drastik, altcoin buat sideways, ataupun itu yang kita nak antara dua tu. Ataupun kita be prepare juga, boleh juga berlaku sekiranya kita ada last drop untuk Bitcoin, last drop untuk Bitcoin ke 58 untuk retest balik kita punya major resistance sebelum ni yang dah bertukar jadi base, iaitu di kawasan ni. So di kawasan Oman, kawasan ni 57 ke 58. Sekiranya kita ada dip lagi ini berlaku, meaning kita akan expected untuk short term altcoin juga akan melakukan dipping. So kemudian barulah kita akan ada good pump balik untuk Bitcoin, expected dia akan bounce balik kawasan ni untuk more naik ke atas untuk bulan 11. So guys, rasa itu saja untuk perkongsian malam ni. So hopefully ini membantu anda. Sebenarnya cakap be prepare untuk apa-apa yang berlaku market. Macam cakap, tu still lagi hold punya position, dia tak buat, dia jual. Tu nampak ini adalah sebagai satu correction ataupun minor resting untuk kita mencakap kita dah lagi ikutkan Bitcoin. Maknanya Bitcoin pun RSI sebelum ni dah berada di overbought. Tu kata overbought dan masa tu kita break major last all time high lama. Now good position untuk kita kembali balik ke oversold untuk RSI dan overstock RSI untuk expected. And then kita ada good bound di kawasan base. So breakout, retest di kawasan base sebelum kita ada good pump untuk naik ke atas untuk 1.6 ke 86k untuk at least dalam bulan 11 kita akan nampak dalam 86k. So guys, hopefully itu membantu anda. So please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. So malam ni tu tak dapat buat live sebab apa? Internet tu okey, cuma kata connection di kata internet tu kata in out, kata putus-putus, bukan sebab internet line okey, cuma kata connection dia kata bar tu kata kejap full, kejap kata one bar, kejap hilang lah. Kata tak tahu kenapa. Maybe kata bukan Zul saja, mungkin orang lain juga. So guys, apa pun jumpa lagi untuk pagi besok untuk review, kita tengok macam mana pergerakan. Hopefully kita ada good pump untuk di Bitcoin, sama ada Bitcoin atau altcoin, mana-mana pun tak masalah. Hopefully kita tak berlaku dropping ke 58. Apa pun kalau dropping pun kata be patient, itu hanya kata normal. Kita seperti untuk bulan 11 kita akan regain balik untuk at least kita pergi ke 56k. Mencakap sebelum ni kita dah berada di bawah 50, kita boleh tahan dah all time baru. So be patient, kita seperti akan kembali balik, Bitcoin akan kembali balik untuk pergi ke 86 at seperti bulan 11. So guys, please like, please subscribe. Jumpa lagi pagi esok. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.